Maka geupeugah lé Nabi, "Anakmu 7 tahun pertama bawanmu, 7 tahun kedua temanmu, 7 tahun ketiga, oh, 7 tahun kedua itu temanmu yang membantu, 7 tahun ketiga kongsimu atau musuhmu." Meunyoe paih di tahun pertama, 7 tahun pertama akan paih bak 7 tahun kedua. Meunyoe paih bak 7 tahun kedua, akan paih bak 7 tahun ketiga. Mulai balek umur 21 tahun. Kalau salah, anak itu berubah jadi musuh orang tua. Artinya sumber yang merugikan orang tua. Sumber penderitaan ureuëng chik, sumber masalah keu ureuëng chik. Donya akhirat masalah gara-gara aneuk bermasalah. Ha. Maka cara didik nyan trok keunan, nyoe peureulée iéleumé keu ureuëng nyang ka jeuet keu ureuëng chik. Keu ureuëng inong peureulée untuk geudoh didik aneuk. Nah, kan? Maka iéleumé lam Islam leungkap. Watée ka jeuet keu lakoe, na iéleumé sebagai seorang suami, iéleumé syariat. Watée ka jeuet keu peurumoh, harus na ilmu tentang seorang istri. Pakiban kehidupan rumah tangga yang Islam, rumah tangga yang bersyariat. Harus na iéleumé syariat lam rumah tangga. Watée ka jeuet keu ureuëng chik, ya ka na iéleumé laén lom. Hak dan kewajiban orang tua, hak kewajiban anak. Uroe nyoe na tanya. Kadang-kadang nyang dara teupeukawen nyoe ka na siat ka jeuet teupeukawen. Tinggai tapreh paih ureuëng lakée sagai. Paih keu meunan. Dalam setiap aspek, ureuëng Islam na aturan droe Islam leungkap. Tapi, nyoe nyang hana soe meurunoe. Ha. Rumoh tangga Islam, nyan rumoh tangga nyang laksanakan aturan-aturan rumoh tangga Islam, nyan rumoh tangga syariat. Uroe nyoe, nyoe hana nyan, nyan rumoh tangga konvensional. Kon rumoh tangga syariat. Inoe sibuk peugah. Bank syariat, bank konvensional. Rumoh tangga konvensional tu. Teupeuriksa, lakoe na teupeu syariat, kewajiban. Dawa tapi-tapi dah tong peutupat ni. Teupeugah nyoe aturan agama meunoe, hana agama-agama inoe. Ini perasaan yang sakitnya di sini. Ada tahu peutupat juga syariat dah. Ya kan? Nah. Meunyoe rumoh tangga Islam, pasti berlaku aturan Islam. Man hana iéleumé. Watée meukawen pih tajak bak kuakét hana geutanyong. Peue hak, geutanyong bak lakoe, peue kewajiban seorang suami, hana geutanyong. Peue hak suami, bak peurumoh, peue hak suami, peue hak istri, peue kewajiban istri, hana tanyong lé. Mantong keudeh nyang ci meuucap kadang baca doa seumayang. Nyan hana meukawen pih wajéb. Nah kan? Sehingga nyoe teupeugah nyoe nyang bank-bank konvensional keluar di Aceh. Ya, tinggai bank syariat. Dudoe peugah pengumuman lom, rumoh-rumoh tangga konvensional keluar rumoh di Aceh. Soe Aceh? Duit peugah konvensional padum, mana muphom syariat. Hah? Kenapa? Mereka tidak tahu syariat dan tidak sepakat dengan syariat. Peue sebab? Ilmu tidak tersampaikan. Makanya keuh teupeue lôn tem peugah beuem nyoe. Karena droeneuh tem, tapi nyang tem kan jadi that. Ya kan? Ya kan? Nyang ira peue madang ngon droe-droe nyoe. Nyang kleuet-kleuet jih ci peuseuiet dah. Kadang droe pih mantong kleuet. Mantong peuleueh, ui, tu lauteun lom. Nyoe nyang ka seuiet-seuiet lôn kira nyoe, nyoe nyang ka seuiet-seuiet nyang ka meuteupang nyoe. Nah. Peuseuiet tu laén deh. Lagèe gajah, gajah seuiet beutôi gajah kleuet deh. Nyang glek-glek peutreun lé gajah, gajah peugandau. Pakak peugah pengajian. Bahaya. Cuma soe teupeu bahaya, ureueng nyang teupeu. Ureueng hana teupeu, peue teupeu, bang. Sabab jahé nyan jih, persis lagèe ureueng mabök atau ureueng pungo. Ha. Nyan ureueng pungo, bèk tapike sadar droe pungo, hana sadar droe pungo. Maksud na ureueng kheun laén geuh nyan pungo, geulawa, apa peugah pungo? Kah pungo geuh. Maka hanjeuet tapeusalah. Ureueng han item jak beuet, bèk takheun, barangkapeue meunyoe tem tapeugah. Takheun keu jih, barangkapeue nyan salah tanyoe, kiban cit tajak. Si jahé, si beuo, ibeuet. Nyan ka meunan jih. Tamè tajak peubeuet, tajak. Ami tu na ureueng pungo, hana geujak u rumoh sakét. Peue takheun keu ureueng pungo nyan, peue han pungo, meu rumoh sakét na ijak. Meunyoe ka ijak rumoh sakét nyan ka peulé pungo. Payah beuna ureueng sehat, mè u rumoh sakét, ilawan watèe teungoh geumè hana peue-peue, watèe puléh pungo, terima kasih. Ma ureueng nyan neupeuparang ku lagoe, mantong pungo ku. Watèe puléh pungo, untông na droeneuh reupah lôn mè u rumoh sakét, meuhan aja keubuet lôn. Ya kan? Bang kana ileumèe beurundung. Irok untông na droeneuh pakat meuhan ka keuh lé puro. Na ngon tukang pakat, terima kasih keu ngon teuka puléh tu. Ha. Pakon lôn sendiri lôn peurasa roh lôn. Pakon keu jeuet roh lôn jak beuet phon. Na ureueng uroe lôn. Na ureueng chik tukang uroe. Ka jak beuet, peugalak jak beuet, ka harôh tabeuet. Meuseu hana soe uroe, teukeudang leupah saja. Arti jih, nasib saboh generasi sangat tergantung oleh generasi sebelumnya. Nasib generasi aneuk tanyoe sangat tergantung kebijakan tanyoe. Nasib tanyoe tergantung kebijakan ureueng awai. Salah geucok kebijakan ureueng awai, ka meupaéh tanyoe ureueng. Nyo kan? Haram tajok pih. Talakée pulang hai bi. Bi beuna-beuna kiban, alah ka lupa jok kiban tapeugah teuma. Ata geutanyoe jak cok ijih, jak bagi-bagi ijih. Mantong salah. Pakon tanyoe nasib. Itu kebijakan selalu. Nasib anak tergantung kebijakan orang tua. Nasib generasi selanjutnya tergantung generasi tanyoe. Cok kebijakan. Nyoe kebijakan, roh nyoe cok kebijakan. Nyoe gaji bèk lé biarkan. Tabeuet, tamita ileumèe. Tanyoe umat Nabi Muhammad, tateurimong warisan Nabi. Karena warisan Nabi lewat ulama, nyang keu ileumèe. Ya kan? Tugaih ileumèe bagi-bagi warisan. Ha, nyoe malam nyoe, droeneuh duek inoe nyoe teungoh bagi warisan. Teuh peugah bak ureueng laén peugah, "I kamoe beuklam, teurimong warisan dah. Nyoe bagi-bagi warisan, ai kamoe." Oh, kujak roh, baik ka beuet. Hai, ya keu beuet, ya keu warisan Nabi. Al ulama warasatul anbiya. Ya kan? Ha, itu ya ilmu yang geujok lé ulama dah bagi-bagi. Yang bagi warisan Nabi. Soe gak warisan Nabi ngon warisan harta, gak warisan Nabi.